Dyma ni, o'n i'n sôn am y grisiau yna sydd wedi cael ei gweld drwy'r dydd, y grisiau yn mynd tuag at yr uchafbwynt. Bencampwriaeth ym mhob un o'r adrannau, a dyna i ni'n gweld ar hyn o bryd. Bencampwriaeth, y Merlod Cymreig Teip Cob, Bencampwriaeth yr adran ec. Dyma'r brif bencampwriaeth yn dyfe. Ie, dyna ni. A dyma ni Donis Lili Lôn. Hi oedd cil pencampwr ceffylau benywaidd yn yr adran yma. Andrew Thomas yn arddangos ar ran Jackie a John Kirk, sydd yn dod o Lanfair y Miallt. Stalans Ifol, march 6 oed yn eiddo i Cerifel, Gemma Paxford wrth y pen. Roedd hwn yn ail yn ei ddosbarth ac yn gil bencampwr gwrwaidd. Eto, march 6 oed. Ac yn dipyn o ffefryn dy'r gynulleidfa? Yn dipyn o symudwr, a bosib dyna'r rheswm bod yn ffefryn. Dyma ni, Cwm Hir The Bandit. Freddie Luke wrth y pen, Sarah Heimer y perchennog. March 6 oed yn fab i Donis Llawen. Yr un llinach a Donis Lili Lôn wrth gwrs. Felly pob un ohonyn nhw'n credu wedi cael cyfle o blaen y dorf, a wedyn mi fydd y beirniad Mrs Val Robinson yn mynd ati o ddifri i bwyso y mesur ag edrych yn fanylach. Ni'n gwybod mae wedi gweld y merlod yma sawl gwaith dros yr wythnos, ond bron y bod yn gorfod edrych ar y gystadleuaeth yma o'r newydd unwaith eto. Ie wir, cymharu nhw nawr fel nhw'n sefyll ar hyn o bryd mai. Felly Stalans Ifol yw hwn, march 6 oed, Gemma Paxford wrth y pen. Cil bencampwr gwrwaidd eleni yn y sioe. Felly cwpan y fonhesig Chetwynd. Mae rhain yn cysadlu amdano. A bencampwriaeth adran ec. Dyma ni'r beirniad. Dyma ni Freddie Luke. A Cwm Hir The Bandit. Yn siŵr yn sicr bod yr hosglwm yn sownd ar ei drowsus, ac yn gobeithio fe fydd na'r osglwm arall yn ymuno. Dyna'r gobeith. Felly Stalans Ifol yn sefyll yn brwd, ond Iwan sefyll yn ddigon prowd i fynd ar gil bencampwriaeth. Tir llawn Princess Tegan. Eiddo i Dawn Groom, Justin Walters wrth y pen, fe yw'r bridiwr. Felly, tir llawn Princess Tegan, hi oedd pencampwr y stoc ifanc, ond yn eiddo i Dawn Groom o Maidenhead. Felly dyma ni Justin Walters, fe nath fagu yr eboles yma, ond y perchennog wedi prynu'r eboles yma yn eboles fach, Dawn Groom. I'ch chi'n edrych ar bencampwr, prif bencampwr yr adran ec fan hyn. Tir llawn Princess Tegan, eiddo i Mrs Dawn Groom. Allan o Donis General Jack a tir llawn Chardonnay. Yn ennill y brif bencampwriaeth yn yr adran ec. Mrs Val Robinson wedi bod yn gwneud gwaith gwych yn ystod yr wythnos ac yn edrych yn fanwl ar bob un ohonyn nhw, ond dyma'r pen llanw. A llon gyfarchadau mowr iawn i tir llawn Princess Tegan.
Heb anghofio'r y gil bencampwr, wrth gwrs, Freddie Luke wrth ben Cwm Hir the Bandit. Eto yn fab I farch Donis. Donis Llawen y tro yma. Freddie Luke yn arddangos ar ran Sarah Heimer o Lanidloes. Y march 6 oed yn cael ei feiddi gan yr eboles dair. Tir llawn Princess Tegan. Eiddo Dawn Groom. A mae yna drin a thrafod o hyd. Justin Walters, y brydiwr, yn brwd iawn dwi'n siŵr, ac yn hapus iawn dros Dawn Groom y perchennog erbyn hyn. To be at the top. Right, okay. Justin, you're on, Jack. Mae yna bencampwr arall gyda ni yma yn y prif gylch yn sioi Frenhinol Amaethyddol Cymru 2018 I chi'n edrych ar tir llawn Princess Tegan yn dod i'r brig ac yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob. Llon gyfarchadeg bresog felly i'r un sydd yn berchen ar tir llawn Princess Tegan, Mrs Dawn Groom.